Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Sari di Stanley Signature. Hari ini kita masih berkutat di air saver atau mask connector. Kali ini kita akan membuat motif beads ya, yang dikombinasikan dengan edging seperti ini. Oke teman-teman, untuk membuat air saver dengan motif seperti ini yang kita butuhkan seperti biasa, kita akan selalu butuh benang. Di sini saya menggunakan polycherry warna salem. Kita juga butuh jarum. Kita akan butuh size nomor 1 ya. Kemudian seperti biasa kita butuh jarum juga untuk finishing, dan untuk memasang benang di sini kita butuh gunting. Oke teman-teman, kita akan segera mulai. Sebelumnya jangan lupa buat teman-teman yang baru untuk melakukan like, share, dan subscribe. Oke, jangan lupa juga untuk tekan tombol belnya. Kita akan segera mulai. Pertama kali yang kita lakukan, seperti biasa, kita akan membuat slip knot terlebih dahulu. Selanjutnya kita buat chain. Oke, teman-teman, di sini kita sudah memiliki panjang 47 chain. Kemudian kita akan membuat single crochet ya dari hook kedua, stitch kedua dari hook. Oke, kita akan membuat single crochet around, keliling. Selanjutnya kita buat chain 3, 1 2 3. Lakukan turn. Di sini kita akan membuat DC. Selanjutnya kita akan lanjutkan dengan DC, tetapi kita skip yang ini. Kita lakukan di sini. Kita akan membuat bead stitch dengan cara warp yarn. Insert ke sini hooknya, tarik, lakukan sampai 5 kali. 2 3 4 5. Setelah seperti ini kita lakukan yarn over seperti biasa. Di sini kemudian lakukan chain 1. Selanjutnya kita akan membuat DC, skip 1, kita akan membuat DC di sini. Oke, seperti ini. Selanjutnya kita akan membuat DC dengan skip 1 kembali. Kita akan buat lagi bead stitch-nya dengan melakukan wrap sebanyak 5 kali. Ini seperti puff stitch juga ya. 2 3 4 5. Oke. Selanjutnya kita lakukan chain 1, kemudian DC, skip 1. Lakukan DC kembali, skip 1. Lakukan puff stitch-nya atau bead stitch-nya dengan melakukan 5 wrap. 2 3 4 5. Nah, ini kita akan buat pola seperti ini ya. Setelah begini kita lakukan chain 1, kemudian lakukan DC, jangan lupa skip 1. Kita membuat DC di sini. Ya, kemudian kita buat DC kembali dengan membuat
buat skip 1. Selanjutnya kita akan membuat puff kembali. Ini kita akan ulangi terus sampai di bagian paling ujung untuk row ini ya. Nah, di sini kita skip 1. Kita akan membuat DC di paling ujung. Selanjutnya kita buat lagi DC di sini. Ya. Ini row kedua kita. Nah, selanjutnya untuk row ketiga kita akan membuat chain 1 ya. Kemudian turn, kita akan membuat SC single crochet across this row. Oke. Jadi kita akan membuat single crochet sampai ke ujung, memenuhi setiap stitch ini. Nanti baru kemudian kita akan masuk lagi ke row keempat ya. Jadi row ketiga ini semua stitch kita akan isi dengan SC. Oke, kita lanjut. Di penghujung row ketiga yang kita lakukan SC ya. Ini di row ketiga itu full single crochet, kemudian kita lakukan chain 3, 1 2 3, turn, kita buat DC untuk mengisi sini. Selanjutnya kita membuat DC dengan melakukan skip yang ini, kita isi di sini. Kita akan membuat puff kembali dengan 5 kali wrap yarn atau bead stitch ya. 2 3 4 5. Jadi yang kita lakukan di row ini itu persis seperti yang kita lakukan di row kedua. Lakukan chain 1, kemudian kita buat DC dengan melakukan skip 1. Kita akan membuat DC di sini ya. Kemudian kita akan membuat DC kembali dengan melakukan skip 1 di sini. Ini kita akan repeat terus sampai nanti kita menyelesaikan row ini ya. Jadi langkahnya itu persis seperti yang kita lakukan di row kedua. Oke, kita lanjutkan. Teman-teman, di sini kita sudah menyelesaikan row keempat ya. Kita akan masuk ke row kelima. Yang kita lakukan adalah chain 1, lakukan turn. Nah, di sini kita akan mengisi kembali row kelima ini persis seperti yang kita lakukan pada row ketiga ya. Kita akan melakukan single crochet di row ini. Jadi semua stitch kita akan isi dengan single crochet ya. Lakukan terus sampai ke ujung ya. Kita akan lanjutkan terus. Teman-teman, kita sudah menyelesaikan row kelima ya. Di sini untuk bagian samping sini, sisi sini kita akan jadikan tempat untuk base kancing ya. Kita akan lakukan double crochet. Di sini kita akan buat 9. 1 2 3 4 5 7 8 9. Jadi 9 DC di dalam satu loop ya. Kemudian kita akan lakukan slip stitch di ujung sini. Lakukan slip stitch seperti ini. Oke. Nah, selanjutnya kita akan mulai dengan membuat
2 slip stitch terlebih dahulu. Kemudian kita akan buat chain 3. Lakukan slip stitch di loop yang sama dengan sebelumnya. Selanjutnya kita buat slip untuk 3 stitch berikutnya. Kemudian kita lakukan chain 3. Ini kita untuk membuat edgingnya ya. Kita lakukan slip stitch di loop yang sama. Kemudian kita lakukan slip stitch 3 kali di 3 net stitch berikutnya. Kemudian lakukan chain 3. Kita akan repeat ini terus sampai nanti kita mengelilingi semua sini dengan edging seperti ini ya. Untuk sisi sini kita lakukan 9 DC persis seperti yang kita lakukan di sisi sini. Oke, kita teruskan. Di sini kita sudah menyelesaikan sisi sini. Kemudian kita akan membuatkan double crochet 9 ya. Di dalam loop ini kita akan lakukan persis seperti yang kita lakukan di sisi sini. Oke, setelah 9 DC seperti ini, kita akan lakukan slip stitch di paling ujung persis seperti yang kita lakukan sebelumnya. Kemudian lakukan slip stitch lagi ya, kita lakukan 2 slip stitch. Selanjutnya kita lakukan chain 3 slip stitch. Kita lakukan kembali persis seperti yang sisi sebelah sini. Kita lanjutkan. Kita lakukan slip stitch di sini. Kemudian kita potong benangnya. Nah, ini kita sudah siap untuk memasang kancing di kiri kanan ya. Teman-teman, di sini saya sudah pasangkan kancingnya, kita sudah selesaikan finishingnya. Ini adalah penampakan terakhirnya ya. Jadi earsaver kita atau mas konektor kita sudah jadi. Saya ucapkan terima kasih buat teman-teman yang sudah menyaksikan, support dan dukung kami terus dengan like, comment, share, dan jangan lupa untuk subscribe buat teman-teman yang belum subscribe. Oke, sampai jumpa di next tutorial. Bye.